ndajongete nikenda ngakwonie na ngakumurikire nteto ta buria iri. Niu wakwa ndabutigira ni atongoria, ndabutigira niu anene, nikenda bukaririkana antu ba Kathare, ui bakuthina, ui bakwinya, na nikira bainyira, nikira kiri kiao, bakienda maendeleo kana uthii na mbere. Auga nteto, ni wira wakwa ni wa kucuira coro, na ningi gucemeria metha yetu ya nteto, na ningi ni kuburetera bwione nikenda bukaciona uburia kwenu nturani ikari. Nikwiraga indi iria ndathire gikiama gia Nkome Bandi kia Mwimbi kiambirire Nyamote ga Nkore, ni mwene uretire ntarere. Ni nkambikirie na gukwira ndi bandi cia mitheru, ndacemanirie na ndaka imwe itagwa Ndani Muthitu, kana Njeru Muthitu, na ambirire inoragia aria egwite. No ndamwira, ririkana, Mumiru ni ariganirwe kuuga atiri, ona kwondia, no yondia aria egwite, no twika kwa ya Rita Kathare, bariwa. Nikabathira.